Snăn Jrai New Free lŏm kơ či čang met khua ôm dŏng ƀuôn sang lĕ ƀing găp kơp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang hưn dah kơ anăk Đêga ƀuôn sang drei, lĕ dăp ngư Tây Nguyên drei. Snăn tơ anai lăm kơ ñu pia Facebook Hoàng Dũng, ñu lĕ Tổng Bí thư Tô Lâm, ñu lĕ tuyên bố giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam. Snăn drei lăng tơlơi tui si drei ƀuh. Msĕ si ông, ñu pia Nguyễn Đình Bin. Tŭm hưn dah leh, akŏ thŭn 2024 mơ̆ng anăn kơ tơlơi brei cải cách hlăm ñu pia anăn Đảng Cộng sản Việt Nam từ cựu lý minh ñu lĕ. Anăn kâo tŭm livestream leh hlăm Facebook kâo. Snăn ñu lĕ anăn, tơ anai ñu lĕ anăn trong lễ chúc mừng ñu lĕ năm mới Tết Nguyên đán năm 2025, phát trực tiếp trên sóng truyền hình VTV. Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Tô Lâm ñu lĕ bất ngờ tuyên bố giải thể Đảng Cộng sản, chấm dứt sự tồn tại của đảng này ở năm thứ 95. Snăn drei lăng lăng, mông Tết anai dôk sa mlan lŏ ñu ƀĕ tháng Giêng tháng Chạp Tết. Snăn ñu čih tơ anai ñu lĕ trong tuyên bố, ông Tô Lâm đưa ra một số điều, tức là mơ̆ng anai ñu mâo bảy tám, hlăm anai ñu mâo chín điều. Anăn drei lăng lần lượt chín điều. Điều anai, điều thứ nhất là gì, điều thứ hai là gì? Thứ nhất, ñu lĕ chấm dứt vĩnh viễn sự tồn tại của Đảng Cộng sản. Từ thời điểm này, mọi tuyên bố về sự tồn tại của Đảng Cộng sản từ nay về sau đều là bất hợp pháp. Tal dua, tuyên bố, ñu lĕ tuyên phong ông Tô Lâm, nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, là Tổng thống lâm thời được Việt Nam trong 2 năm. Snăn ñu lĕ tơdah ñu cải cách, sĕ si ñu nao lăn ñu nao tư bản, rồi ñu lâm thời theo thì rằng, theo nhiệm kỳ thì 4 năm, nhưng mà ñu lĕ được 2 năm. Ñu lĕ anăn được 2 năm. Lăm tơlơi tal klâo ñu čih: Mọi người dân đều có quyền tự do lập đảng, tức là đảng không phải là đảng cộng sản mà đảng phái, tham gia đảng phái và tranh cử trong năm tiếp theo. Leh anăn lĕ tơ mâo trong thời kỳ 2 năm ñu pia ứng cử. Ñu pia ứng cử mơdah anăn, msĕ si bầu cử, mơdah anăn, msĕ si anăn tranh cử, snăn. Hlăm tal pă, ñu čih trả tự do vô điều kiện cho mọi đảng viên Đảng Cộng sản đã bị xét xử và đang bị tạm giam. Năm, đóng băng toàn bộ hồ sơ đảng viên Đảng Cộng sản trong vòng 100 năm kể từ thời điểm tuyên bố, ñu pia, mọi tài sản của các đảng viên kể từ thời điểm tuyên bố đều hợp pháp. Các đảng viên này có đầy đủ mọi quyền tự do như những người dân bình thường khác. Lẻ sáu, trả tự do ngay lập tức cho mọi tù nhân lương tâm, tù nhân chính trị đã bị xử án, đang bị tạm giam, bồi thường toàn bộ thiệt hại về vật chất và tinh thần cho những cá nhân này và gia đình. Bảy, lệnh thiết quân luật lập tức có hiệu lực từ thời điểm tuyên bố. Mọi cá nhân, tổ chức có hành vi chống lại tuyên bố này đều bị coi là phản quốc và bị bắt giữ ngay lập tức. Tức là dùng thiết quân luật. Thiết quân luật anai ñu mâo yua tơlơi kơnuk kơna ƀing công an ñu yua quân đội. Ñu yua anŭn. Snăn drei ta nao păl, păn ñu pia, păn snei. Kêu gọi sự hỗ trợ bảo vệ an ninh quốc gia từ quân đội Hoa Kỳ và NATO. Đề nghị tàu sân bay Hoa Kỳ đậu lâu dài tại cảng Đà Nẵng. Snăn ñu laĭ, ñu ƀuăn rơ̆ng. Snăn tơ ñu čih lăn 9 ñu dih. Kêu gọi sự đóng góp ý kiến xây dựng, phát triển đất nước theo kế hoạch tổng thể của mọi người trên toàn thế giới, không phân biệt quốc tịch hay quan điểm chính trị, mỗi ý kiến đều được xem xét, đánh giá và thảo luận kỹ lưỡng. Anai, cái điều số 9, ñu pia cái điều số 9 kâo čang mâo vấn đề biă. Ñu pia anŭn đọc là kêu gọi, ñu pia sự đóng góp ý kiến xây dựng, phát triển đất nước theo kế hoạch tổng thể của mọi người trên toàn thế giới, djơ̆ anŭn. Ƀiădah, ñu lĕ không phân biệt quốc tịch hay quan điểm chính trị. Mỗi ý kiến ñu pia anŭn không, ñu lĕ anai tơ anai anŭn không phân biệt quốc tịch hay quan điểm chính trị. Snăn mơ̆ drei ƀuh anŭn ênuk cộng sản, drei dôk ti gŭ klei phăn kơnuk kơna cộng sản mơ̆, drei ngă hlŭn ñu 50 thŭn anai. Tơdah ñu mlih chế độ, ih ñu čang brei anak Đêga drei dôk ti gŭ klei phăn ñu mơ̆. Msĕ si jih jang năm tỉnh Tây Nguyên, bảy tỉnh Tây Nguyên ñu čang brei ñu kiăng krem drei dôk anŭn. Ƀiădah mơ̆ mâo ôh ayŏng amai adei. Tơdah ñu mŭt, ñu pia anŭn đa đảng, đa nguyên anŭn. Drei mâo mơ̆, anak Đêga drei mâo mơ̆. Drei mă mơ̆, hlăm kơdriêt lŏn ala drei mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih, ñu pia bảy tỉnh. Hlăm anŭn Yuăn ñu ƀơi Hà Nội ñu pia ƀiă ƀiă, ƀiă đôč lŏn ñu, mâo mâo prŏng ôh. Drei prŏng snăk ñu mâo, tui si ñu čih anŭn năm tỉnh. Ƀiădah hlăm anai arăng ƀuh anŭn hlăm anŭn ñu mâo bảy tỉnh. Anŭn bảy tỉnh ñu jing msĕ si anŭn ñu čŭp ƀuh klă ôh tơ anai. Snăn drei ƀuh anŭn, tal sa Đắk Lắk, tal dua Pleiku, tal tlâo anŭn Kon Tum, tal pă anŭn ñu pia anŭn, tơ anai anŭn, ƀuh klă ôh čih. Ñu mâo mơ̆ng anai lĕ hlăm kơjuh. Drei ƀuh. Ƀuh ôh, anai kơjuh anai. Ƀuh mơ̆n ƀiă. Snăn kơjuh tỉnh. Snăn yơh drei ƀuh anŭn, klei anai anŭn, drei ƀuh drei sĭt mơ̆ dah mơ̆ sĭt, drei ka thâo krăl, ƀiă ka thâo krăl, chắc chắn ƀiădah. Tơdah hlăm thŭn 2025 anai anŭn, anak Đêga drei ñu pia anŭn, đấu tranh mă ai yơh. Snăn Mi, ñu mă yơh klei soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀu pia anŭn, đưa vào danh sách CPC. Laih anŭn, theo dõi đặc biệt. Snăn yơh, hruê 20 tơnap anai, kơnuk kơna Yuăn ñu đĭ nao ti Washington DC, ñu kĭ kơ klei êngiê klei đăo. Ñu mâo dua snei. Tơdah ñu ƀu mŭt ôh đa nguyên đa đảng. Tơdah anak Đê drei mâo mă lŏn ala drei. Tơ Yuăn ñu djim mơ̆. Ñu pia chắc chắn Yuăn ñu pia Đảng Cộng sản sụp đổ. Snăn yơh Nguyễn Đình Minh ñu laĭ tơ̆n tự cứu lấy mình. Ih lăng là thông tin về Nguyễn Đình Minh. Về ñu gửi hră mơar čang brei Tô Lâm, Nguyễn Phú Trọng, ñu ka djai anŭn. Ñu brei cải cách, brei mŭt đa đảng, đa nguyên. Snăn drei ƀuh anŭn, ñu mâo dua mta, ñu ƀuh hai xu hướng. Thứ nhất, ñu ƀuh mŭt ôh, ñu sẵn sụp đổ. Ñu mŭt, có thể ñu được hưởng lợi. Snăn mơ̆, ñu mŭt, mơ̆ dah ñu mŭt, drei ăt mă mă mơ̆ lŏn ala drei dăp ngư drei. Snăn anai hĭn trong Tết và ngoài Tết, msĕ si nghị định, đúng, nghị định 168 và nghị định 176. Phung Yuăn ñu ăl snăk kơ găp ñu đăm lĕ ôh Đêga drei. Phung Yuăn ñu ăl snăk kơ bruă ñu pia nghị định 186 và 176 anai. Nghị định anai ñu pia anŭn ƀuôn sang mâo thâo lŏ lăng kơ biă, hiu dŏ ƀơ̆ng huă ôh, kơ dah ñu msĕ si mức phạt cao nhất. Drei ƀuh, tui si ñu čih hlăm anai drei ƀuh, klă yơh. Drei ƀuh. Kâo mâo mơ̆ ñu pia anŭn, ñu pia anai danh sách kơ klei ñu pia anŭn, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn, kơ mức phạt. Msĕ si đa arăng laĭ anŭn, dŭm anai dŭm adih anŭn. Drei ƀuh. Tui si drei ƀuh anai. Vượt đèn đỏ 20 triệu. Không có bằng lái xe 6 triệu. Ñu pia mức độ cồn cao nhất 40 triệu. Ñu pia anŭn không có bằng lái 30 triệu. Đi sai làn đường, ñu pia 5 triệu. Ñu pia không tuân theo tốc độ 12 triệu. Ñu ƀuh mơ̆. Cuối cùng là chạy xe trên vỉa hè, phạt 6 triệu. Snăn yơh ƀuôn sang mâo mâo klei hơdip ôh, wơ̆t Yuăn Đê drei mâo mâo klei hơdip ôh. Chắc chắn trong Tết mơ̆ ngoài Tết anai, Yuăn sẽ xuống đường, Yuăn pia. Xuống đường ur driâo. Brei kơnuk kơna ñu lui hĕ bộ ñu pia nghị định 168 và 176. Mơ̆ dah anŭn ur prŏng dih, mơ̆ dah rơnŭk anŭn yơh, mơtah yơh. Klei ñu pia bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Jing ñu quá độc tài đơi. Snăn yơh ñu hmâo xu hướng. Anai, cái vấn đề xu hướng kơ tơlơi kơ ñu pia Tô Lâm ñu čang brơi ñu pia giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ƀu giải thể ôh, Đảng Cộng sản sẽ sụp đổ. Còn đau đớn hơn nữa ñu pia. Anai, tơdah ñu pia anŭn giải thể mơ̆ dah anŭn hăng yŭp, ñu pia anŭn sụp đổ anŭn, sụp đổ, kể cả ông Nguyễn Phú Trọng tài sản ñu pia chức vụ ñu, đập nâng ta ñu luč čih. Tơdah ñu giải thể, ñu có thể ñu trở thành ñu pia tổng thống lâm thời. Ñu čih tui anai nè. Tơ ƀuh ñu tổng thống lâm thời. Anai, lăn ih dua ñu tuyên phong ông Tô Lâm, nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam là tổng thống lâm thời nước Việt Nam trong 2 năm. Nhưng mà trong thời hạn là 2 năm. Ñu hmâo, prăk ñu hmâo, sang ñu hmâo, chức vụ ñu hmâo, tơdah ñu pia giải thể. Tơdah ñu sụp đổ, ñu nao krư̆, ngăn dŏ ñu arăng thu. Anak čô ñu, kinh dŏ kơ ñu mơ̆n, nao krư̆ jih mơ̆n, jih jang luă bruă anŭn. Snăn ayŏng amai adơi ƀuôn sang. Brơi ih pô ksiêm dlăng hlăm Facebook kâo đăng đĭ mơ̆n. Hlăm anŭn ñu pia anŭn, ih dlăng, ih kơčoh dlăng hlăm Facebook Hoàng Dũng. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi